Ҫитес 3 ҫулта республикӑра професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисен ҫумӗнче нумай енлӗ пулӑшу паракан 7 ресурс центрӗ хута ямалла. Квалификациллӗ кадрсем хатӗрлес ыйтӑва экономикӑна аталантарас тата ҫӗнетес енӗпе ӗҫлекен канашӑн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫ рынокӗнче инженер-техник пӗлӗвне илнӗ специалистсем ҫитменни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Юристсемпе экономистсем вара туллиех. Ҫавӑнпа кирлӗ специальноҫ пӗлтерӗшне ӳстермеллине палӑртрӗҫ ларура. Инженерсене хатӗрлес енӗпе вӗренӳ учрежденийӗсен предприяти-организацисемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Практикӑра пулнӑ студент каярахпа ӗҫе ҫӑмӑллӑнах вырнаҫма пултарӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов ҫитес 3 ҫулта республикӑра вӗренӳ учрежденийӗсем ҫумӗнче нумай енлӗ пулӑшу паракан 7 ресурс центрӗ хута ярас пирки пӗлтерчӗ. Кӑҫал строительсене хатӗрлекен техникум ҫумӗнче шӑпах ҫакнашкал центр уҫӑлнӑ. Унта 500 ҫын кӗске вӑхӑтра слесарь, штукатур, кирпӗч хуракан тата ытти специальноҫа алла илнӗ. Кун йышши центрсене хута ямашкӑн предприятисем те пулӑшма пултараҫҫӗ. Сӑмах май, Элара пӗрлешӳ Шупашкарти электромеханика колледжӗ валли ӗҫ хатӗрсем туянма 3 миллион ҫурӑ тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫапла майпа вӗренӳ учрежденийӗ хӑйӗн мастерскойӗсене пуянлатнӑ. Тепӗр ырӑ пулӑм – Чӑваш патшалӑх университечӗ кӑҫал регионсем валли кадрсем конкурсра ҫӗнтерсе чи лайӑх 13 аслӑ шкул йышне кӗнӗ. Ҫапла майпа университет икӗ ҫул патшалӑхран субсиди илме пултарать. Кӑҫал 29 миллион, 2014-мӗш ҫулта 50 миллион тенке тивӗҫӗ. Ларура хими отраслӗ валли ятарлӑ центр хута ярас пирки те калаҫрӗҫ. Ӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти биотехнологи техникумӗ ҫумӗнче йӗркелӗҫ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх службин ӗҫченӗсемпе предприяти ертӳҫисем вара хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ.